Kukho umfundi othi ufuna ukucaciselwa ukuba isimo sentlalo sikhwezelela njani ulwaphulo-mthetho kule ncwadi yeNkawu Idliw' Ilila. Lo mbuzo uyawuthi uzukwazi ukuwuphendula ube uyayazi okokuba yintoni na isimo sentlalo. Isimo sentlalo sichazwa njengemo-ntlalo yabalinganiswa, njengophawu olusisiseko, elibonisa nelidala umoya owambatha ibali. Kule meko ke ngoku umoya owambatha ibali lulwaphulo-mthetho kwincwadi ethi Inkawu Idliw'Ilila. Isimo sentlalo ke sidala umfanekiso-ntelekelelo. Yiyo le nto kuthiwa sisithako sokufunda ngesimo somlinganiswa novimba wentelekelelo. Abalinganiswa ke bathi bawuba kwimo yentlalo eyahlukileyo batsho nezimo zabo zingangqamani, zichasane. Izinto ozijongayo ke kwisimo sentlalo zintoni? Lixesha eliqhubeka ngalo ibali. Lithini ixesha eliqhubeka ngalo ibali esithetha ngalo? Ingaba lixesha lempucuko, ngoku sekukhanyile izinto izezangoku nendlela ekwenziwa ngayo, ileli xesha leteknoloji? Okanye lixesha lamandulo? Yintoni ixesha lamandulo? Lelaa xesha lakudala labantu bakudala ookhokho noogogo bethu, zazingekho iinto zeteknoloji, zazingekho iinto zempucuko, bezenzela izinto ngendlela enesantya esicothayo, yonke into icotha. Umzekelo, uba kuyaphekwa kubaswa phandle, yonke laa nto ithatha ixesha ngoba kusawufuneka kuyothezwa, kukhwezelwe, kubaswe umlilo, uphenjwe, kuthathwe imbiza ibekwe emlilweni, njalo njalo. Zizinto, ixesha lamandulo lithetha ngelaa xesha lakudala izinto zinesantya esihamba ngonyawo lonwabu. Liphuhliswa ke nangezixhobo ezisetyenziswayo. Masithi umzekelo, njengoba bendithetha ngokubasa phandle kanti ixesha langoku kubaswa kwizitovu zombane endlini kuphekwe. Kudala izithuthi ezazizizo eziphambili kuqatyelwa amahashe, iidonki, kubotshwe iinkomo zirhuqe umthwalo. Ngoku zikhona izigadla ezithutha imithwalo, zikhona iimoto abantu abahamba ngazo baye kwiindawo ngeendawo. Zonke ezo zinto ziphuhlisa isimo sentlalo ngokwexesha. Phinde futhi zikhona iimfonomfono, oonomyayi ababekwa esinqeni, abafakwa ezipokotweni ngolo ngokutsho oko, nabo baphuhlisa isimo sentlalo ngokwexesha. Siphinde sibone indawo elenzeka kuyo ibali. Ibali nayo indawo ilenza uba liqhubekele phambili ibali. Kule meko le nto isisimo sentlalo apha iqhubela phambili ntoni? Ulwaphulomthetho. Phinde kuchazwe izakhiwo ezikhoyo ngaphakathi uba kukho ntoni, mhlawumbi kukho ifenitshala eludidi oluphezulu, yonke into uyazi uba loo nto ichaza kwa isimo sentlalo. Nangaphandle kuchazwe uba isakhiwo sinjani. Nezakhiwo ezinjengeeofisi, izakhiwo zezikhululo zamapolisa. Izikhululo, izibhedlele, izikolo, iidyunivesithi, zonke ezo zinto zizakhiwo ezibonisa isimo sentlalo. Phinde kuchazwe ngezinxibo, nazo ziyalibonisa ukuba leliphi na ixesha ngokwamaxesha okhanyo okanye eteknoloji namaxesha akudala. Kuphinde kuthethwe ngeenkolo neenkolelo zabantu. Neenkolo ziyachaza ukuba isimo sentlalo siphi na. Abantu ingaba bakholelwa kwizinto zangoku ezinokhanyo okanye bakholelwa kwizinto ezinxulumene nokuba kwakukudala ookhokho bebona izinto ngeendlela ezithile uba kufanelekile. Masithi umzekelo, kwixesha lakudala yayiyinto isenzeka into yoba xa kusemangcwabeni kuthiwa likhaya lokuthula, akukho ngxolo eyenziwayo. Kuyafikwa kufakwe kuqhushwe kumntu oswelekileyo kuphezwe. Kanti kula maxesha okhanyo kukho ingxolo eninzi eyenzekayo emangcwabeni ngemini yomngcwabo, kuyaculwa, kuyangxolwa. Zonke ezo zinto zahlula amaxesha uba lixesha lanini na ngokokwenzeka kwesimo sezinto. Now singene ke ngoku kulo mbuzo othi apha kule ncwadi isimo sentlalo siyityhile njani. Sizawuzidwelisa ke ezi zinto zethu, ezi zihloko ndizitshiloyo. Asaneli nje kukuzidwelisa ke ngoku, ze ke ngoku sizizalanise nokuphuhlisa okanye ukutyhila kwazo okokubana zincede njani, zincedise njani okokubana makubekho ulwaphulomthetho. Umzekelo, masiqale ngezinxibo, sijonge indlela ekunxitywe ngayo. Thantaswa uvezwa engumlinganiswa onxibe indlela yangala maxesha, umqolo uphandle kule lokhwe ayinxibileyo emenze walinenekazi elingathi liyatshata, umhle uThantaswa. Kobo buhle bakhe kanti ehamba nje yena uzingelana nabantu abangamadoda abanemali. Kwaye kobo buhle bakhe nabantu abangamadoda abanemali baye bathimbeke, batsalwe bobu buhle, kanti le nto ibafaka kumgibe wokusengwa imali. Yabona ke ngoku sizalanisa le ndlela anxibe ngayo uba imbeka kwisimo sokokubana makabe nomtsalane emadodeni. Siphinde sijonge, ndikunika nje umzekelo wendlela yokuthelekisa isimo sentlalo nokwenzeka ebalini. Sijonge indawo elenzeka kuyo ibali. Eli bali liqhubeka phakathi kweendawo ezimbini, iilali kunye nedolophu yaseGcuwa. Ezi lali ezibalwe apha yilali yaseDutywa nelali yaseNtabezulu kuCentane. UThantaswa usuka eDutywa ezilalini, uthi asawufika edolophini kulaa mzi waselokishini kaYangaphi eVuliveli atsaleke, etsalwa kukubona uba tyhini izakhiwo ezilapha kulo mzi zinempucuko, zityhila ukuba lo mfo ufumile epokothweni. Loo nto itsho imenze ukunyoluka kokokubana afune ukuthi nca okwekhalane kuMsindisi, angaphuncukwa nguye ukwenzela okokubana abe yile ntokazi esisityebi naye ekugqibeleni okanye engcamlayo kubutyebi bale ndoda. Sijonge futhi ubume bedolophi. Intlalo yasedolophini iyaphithizela, igcwele zonke iintlobo zabantu. Naba ooAthini ababeqashwe nguThantaswa uba babulale indoda zizigwinta ezifumaneka lula. kumatyotyombe asedolophini, kubomi bedolophi obufumbe wonke umntu oludidi ngodidi, nootsotsi ke ngoku bakhona apha. Loo nto ithetha uba ke ngoku dolophi ndini ubukho babantu abazizigwinta kuwe abahlala ematyotyombeni ngabo ababenze ukuba makube lula okokubana kwaphulwe umthetho, kuba bafumaneka lula abantu bokuthengwa uba mababulale abanye abantu. Sijonge futhi ixesha lempucuko eli likule ncwadi silibona ngantoni? UMsindisi sisityebi, kuthiwa ngusomashishini ohamba ngeMercedes Benz, othi engapha abe ngapha esiya nakooNatala ezintlanganisweni, enxulumana namakula amaNdiya aneemali. Loo nto ithethe okokubana eli xesha langoku laa Mercedes Benz ahamba ngayo yile yenze ukubana uThantaswa atsalekele kuye, ambone uba unemali. Aphinde futhi sibone ukuba lixesha langoku kuba kubhalwa iincwadi zamafa. Nanku uMsindisi ekwazile uba enze ilifa lakhe lithathwe ngunyana wakhe esaphila. Zinto zangoku into yoba umntu athi esaphila kubhalwe phantsi uba into ethile iziye kubani. Kudala umntu wayeyolela ngomlomo. Abo bavileyo ngabo abayawutsho uba ubani wayetheze kuthi xa ebhubhile. Ngoku kubhalwa phantsi ukwenzela uba ze kungabikho mpikiso ezawugqitha kule nto ibhaliweyo yaze yatyikitywa. Zonke ezo nto ke zithezele kule nto yolwaphulomthetho. Yijonge ke le yolwaphulomthetho yokwenziwa kwamafa abhalwe ngolu hlobo lokokubana bathe basawuphawula okokubana kungakhona ulwaphulomthetho ngokungaziqondi iindlela zikaThantaswa. Bakrokra uMsindisi nomntakwabo uba uThantaswa nokuba kungenzeka ntoni, angenza ntoni kum ndingumyeni wakhe Msindisi, makube izinto zam zicwangcile angafumani nanto. Lo moya ke wokuba babe nosikrokro kukuba bephi, bekulaa maxesha okuyazi uba nantoni na iyenzeka, umntu angathi uyakuthanda kanti ujonge ubutyebi bakho. Sisimo sentlalo ke neso. Ukukrexeza kwenziwa elubala, yimo yentlalo leyo. Thantaswa noMfuneko bakrexeza nje, bahamba bayolala ezihotele, ubukho behotele naso sisimo sentlalo esibonisa okokubana kungala maxesha abantu baphume bayolala ubusuku bonke kodwa omnye utshatile. Zonke ezo nto zibonisa esi simo sentlalo sala maxesha wabantu nabantwana abangakhathaliyo nangezimilo zabo nangezinto abazenzayo biziphumo zothini na. Teknoloji ikhona apha. Nabo nomyayi kuyabikwa ngabo uba Mfuneko izigwinta ziwenzile umsebenzi. Ubukho beteknoloji butyhila isimo sentlalo sala maxesha angoku. Uyafowuna, afowunele uSiphongo uba sizawuzisa umntu wena uzumtshise ngovutha. Fowunela uSiphongo sinike ityhefu sizawufaka emntwini. Yonke laa nto leya yenziwa ngeteknoloji. Imfundo yaseyunivesithi, ubukho beyunivesithi etshiwoyo apha exelwayo uba iseMthatha, uThantaswa ebevele othatha iziphumo zakhe kuyo, nayo ityhila uba kuyafundwa ngala maxesha emfundo. Kaloku ngexesha lookhokho bethu zazingekho nezikolo, kwakungafundwa, yonke into yayithethwa ngomlomo, abantwana beqeqeshwa ngomlomo, izinto ekufanele uba bazenze ezihambisana nesimilo sokuphilisana nabantu, laa nto kuthiwa luncwadi lwemveli, zonke ezo nto zazithethwa ngomlomo. Iintselo ezenzeka emingcwabeni, ii-after tears, nantsi i-after tears iye yenzeka phaa emngcwabeni wepolisa ethe yakhokhelela kulwaphulomthetho oluya lokokubana uNqoza afake ityhefu phi kwisiselo Sikabani? SikaMsindisi. Agalele ityhefu, athi uMsindisi uxolo, uMfezeko lo bephanda ngetyala likaMsindisi ugalelelwe ityhefu phi? Kwintselo esemva komngcwabo ebizwa ngokuba yi-after tears. Zinto zangoku ke izinto zee-after tears, sisimo sentlalo sala maxesha. Zonke ke ngoku ezi zinto ezi zenzeka zibonisa isimo sentlalo, iindlela ekulula ukuhamba kuzo ezetha. Siyabona yonke le nto ibonisa uba kulula ukusuka kulaa ndawo uye kulaa ndawo. Yiyo le nto nezigwinta zikwazile ulandela umnumzana uya ngaphi, zambona uba ngoku ubheka kweliphi icala, ngoku ubheka kweliphi icala, ukuze zikwazi ukumgwinta lula ziyomxinanisela ngakwihlathi laseBika. Loo nto ke iyonke ityhila isimo sentlalo. Nezinye nezinye ke onothi uzicinge, nezinye nezinye. Nankuya uSiphongo evela phaya eligqirha elinobuxoki, elixhwele elinobuxoki, ozenza ingathi unendlela yovutha yobuntu makatshe. Ukuba lavutha bubugwinta, kukophula umthetho laa nto yokuba atshise umntu, agalele amafutha emoto phezu kwetyotyombe lakhe phayana efuna uba umntu makatshe phakathi kwalo. Kukophula umthetho. Ubukho bala matyotyombe atsha msinyane aphinde akhiwe msinyane. Yiva okokubana kuthiwa umtshisile, ngemini elandelayo wawuthatha umlotha wonke wolahla etiphini, wakhawulezisa wazilungiselela uba makakhe elinye ityotyombe. Laa nto yezakhiwo ezakheka lula ityhila isimo sentlalo. Kulula uba utshisele umntu waphula umthetho kanti uzophinda wakhe futhi. Nobukho beendawo ezizitiphu ezidolophini apho uthi xa ulahla into kungabikho mkhondo woba le nto ilahlwe ngubani. Noba bekunofunyanwa la mathambo awalahle phayana, bekungenokwazeka uba la mathambo kuthiwe nguye owalahle phaa. Nokuba ebenothi xa exilongwa kubonwe uba ngawomntwanakhe, kodwa umkhondo woba nguye ngoku olahlile kuba seyidibene nenkunkuma elahlwa ngesigadla ngokwemeko yasedolophini. Ulwaphulomthetho ke olo. Zonke ke ezi zinto simjonge noMdlambila phaya, ubukho bamagqwetha kule meko yexesha langoku, okwaziyo uba makathi gqi necebo loba efuna imali. Imali yinto yangoku yanyolukelwa imali ngala maxesha siphila kuwo, kanti abantu bakudala babengenaxesha lemali kuba into ebalulekileyo kubo kuba mabaphile, bayatyala, bayafuya, ukuba bafuna ukutya kuyakinkqiswana, kutshintshiswana, onombona unika omnye ikhaphetshu, nomnye naye amnike ikhaphetshu, kuyasengwa, kuyabelwana, kuyaphilwa, kuyatyiwa. Ngoku into ephambili yimali. UMdlambila uthengisa incwadi yelifa, ufuna imali. UMfuneko ubukho beofisi yamapolisa eGcuwa edolophini, sibona amapolisa ekwazi okokubana aphule umthetho, anyolukile, kukunyolukela imali yonke loo nto leyo. Kukungathembeki okubonakaliswa kweli xesha siphila kulo. Kuthi kukho isikhululo samapolisa kodwa ulwaphulomthetho luphume phaa. Kula maxesha siphila kuwo sekuphilwa ubomi bezigwinta obusoloko bunemipu phakathi. Nantsi imipu ikhutshwe nguMfuneko wayiba kwisikhululo samapolisa wayithengisela izigwinta. Loo nto ethe yadala kube lula kwezi zigwinta okokubana zibulale uMsindisi Yangaphi. Yonke ke le nto Ithezela kwimpendulo yokuba isimo sentlalo siphuhlisa njani ulwaphulomthetho. Kukho into efuneka niyiqaphele ke bafundi, xa nisifundiswa isimo sentlalo mhlawumbi esikolweni uzawufundiswa nje le basic endiqale ngayo ekuqaleni ndathi uyibona ngezi zinto, ujonge ezi zinto. Kungenzeka ke ngenye imini kungathiwa isimo sentlalo siveze siphuhlisa ulwaphulomthetho, kuyothiwa siveze siphuhlisa enye into, mhlawumbi omnye nowuphi na umxholwana kule mixholo ikhoyo kule ncwadi ithi Inkawu Edliwa Ileli. Khumbula ke le mixholwana sasithe khona umxholwana wothando, ukhona umxholwana ntoni kanene. Zonke wethu ezaa nto besizibala phaya isenoba umxholwana ungaziphuhlisa ezo nto. Ungayiphuhlisa kwakhona impixano, isimo sentlalo siphuhlise indlela impixano eyenzeka ngayo. Ngoba kaloku kuyenzeka uba kuthi ngenxa yobana kukho ezi zinto zikhoyo sizixelileyo zidale olu ngquzulwano. So wena into umamela nje umbuzo, le nto uyifundisiweyo yakhela phezu kwayo uzame ukuyinxulumanisa nale nto kubuzwa yona. Ngoba awuzude ufundiswe ukubana isimo sentlalo sakuphuhlisa le nto, uba uyasazi nje isiseko sesimo sentlalo ubusifumana njani encwadini, ungasinxulumanisa nantoni na eyenzeka ebalini. Ungasinxulumanisa nayiphi na into ebandakanyekayo kuhlalutyo lwencwadi. Enkosi.